Guys, aku mau nganterin temen aku buat slime nih dari clay. Bentar. Ini guys, nih kita butuh clay 1 dan sendok pastinya. Atau wadah. Itu 2 air sendok ya guys. 2 sendok. Beli 2 sendok air. Ini kurang lebar. Ambil gunting. Bentar ya guys. Nih, udah. Masih dibuka. Kita tuanginnya semua aja nggak apa-apa ya guys. Jadi ya tuh ini pertama kita tuangin, pegangin dong dan pegangin dulu Ya, nih. kita kupas aja kalau nggak bisa. Iya, itu memang. Kita campurin air ya. Harus 2 sendok. Bentar, belum dituangin semua. Iya, nggak apa-apa. Wah. Yang pertama guys. Satu. Satu lagi. Yang kedua guys. Ya. Dah nih. Tak ada. Nah, 2 sendok. Terus kita aduk-aduk. Itu keras ya. Iya memang, kan itu apa sih? Clay. Kita aduk-aduk sampai rata. Cucu juga punya. Jadi yang mau beli clay tinggal pesen aja. Iya, tapi kan nggak ada Shopee Lab-nya. Ada. Hah? Mbak Cucu Caca juga punya kan Shopee? punya. Iya. Iya, Mbak Caca juga punya. Nah, kita hancur-hancurin gini guys. Iya, supaya sampai keras. benyek. Di Sampai video kayak gitu, luntur. malu-maluin aja. Sampai luntur ya guys. Mbak, kalau aku itu pernah lihat di tutorial di YouTube itu. Nih, jadi kalian siapa yang tim warna pink, angkat tangannya di komen. Baju aku juga warna pink. Dia rainbow, berarti dia udah buang guys. Sini biar kelihatan. Iya. Halo. Penyek. Itu masih belum mencair sepenuhnya, itu masih dikit yang mencair. Gimana? Mbak Caca kurang. Enggak, itu udah pas kok. Mana tak? Air sendok penuh. Mbak Caca. Bentar. Mbak Caca aduin. Tambah air dikit boleh nggak? Itu udah loh deh, itu udah cukup mencair loh. Kita aduk-aduk.